a nyama ley ndzi gelo mukhwatini hi ku chava loyi hi ku loko wu ndzi wona a ndzi gasi kasi niya ni wisiku va ta ndzi gisa liya hombe nyama ko hi ku a mun'wani leswi dyolo mu ka mimiti ya swikhududo a mun'wani ci ma ya tshama 4uarn kway nyama cini a nga xi tivile haka kako yandzile ku famba ndzi luyiwe hi vanu mi mhaka nyama ah